lape finn signe. Le 8 me 2002, twa didan ki lape finn signe. Le 8 me 2002, Rajapakse prezidan, li kan wan lor later. Si premie pou lemond sivilize, kote pa drwa size ferm lizie, bizin size kondane, pou ki lazistis triyonfe. Sri Lanka, later nou an fami ansam. Sri Lanka, mem lamor nou pa pou kite rayom. Sri Lanka, lamour devien an koler. Sri Lanka, nou ti montre pou laverite. Sri Lanka, later nou an fami ansam. Sri Lanka, lamour devien an koler rayom. Sri Lanka, nou ti montre pou laverite. Sri Lanka, mem lamor nou pa pou kite. Mem lamor nou pa pou kite. Mem lamor nou pa pou kite. Anou fer montre pou laverite. Mem lamor nou pa pou kite. Deryer la, lev latet. Dan lemond, zenn zom, li pena lidantite, li pa vo nanye. Lazistis, kan ou lager pou lazistis, ou lager pou lape, ou lager pou laverite. Se pli gran lapriyer ki existe, parski enn zour, nou tou nou pou kit sa later la. Mersi bann frer. Sri Lanka, to pa tousel, nou la mem. Mersi, Mama Nikis, nou fini trouv sa lemosion ki ena ladan. Lakoz sa ki nou dir lakiltir tamoul, se enn kiltir dravidien e se enn kiltir ki ena tou nou kiltir tamoul mobilize deryer nou. Mintnan, san pli tarde, les mo fer enn ti anekdot lor sa sante ki Mama Nikis inn fer la. Li dir ou Gandhi pe plore. Pa kone kifer Gandhi pe plore, nou dan nou leker, nou kone kifer Gandhi pe plore, bann mama. Nou kone kifer. Alor, san pli tarde, la, nou ekout enn san patriotik de Mama Nikis. La, nou pou vinn avek enn dimoun ki konn enpe listwar, enn istorien, pou enn 3, 4, 2 minit, li pou fer enn flashback lor Sri Lanka, e kouma sa inn koumanse, e kouma sa inn termine, par nou mama Sooriamoorthy ki akote nou la. Mersi. Vanakkam. Tou bann mama, bann alte prezan, Morisienn, Morisien, e zordi nou la, dan enn sans, si mo kapav dir, kitfwa li ti preferab nou pa la. Parski si nou la, me nou bizin la anmemtan. Si nou la, se parski finn gagn sa destin trazik, plis ki trazik, nou bann frer, ser dan Sri Lanka. E kan lakatastrof abat lor nou bann frer, ser Sri Lanka, li egalman enn katastrof pou nou, pou tou bann Tamoul dan Moris, dan ninport ki kote dan lemond. Sa problem Sri Lanka la, li pa finn koumans avantier, li pa finn koumanse inikman ler lager sivil finn deklare ouvertman an 1983. E piski mo pe dir 1983, les mo azout enn ti zafer ki bien, bien inportan. An 1983, zis avan sa afrontman, sa konfrontasion ant Singale avek Tamil, li vinn enn lager antan ke tel, prezidan Jayewardene, prezidan di Sri Lanka, li dir koumsa, si mo ti kapav fer enn manier ki tou bann Tamoul dan Jaffna pa gagn manze, mo pou fer li, pou mo kapav fer plezir lepep singale. Li finn kapav dir sa an parlan de 20% so prop popilasion. Li finn kapav dir sa san ki personn proteste. E ale, zot inn fer tou pou ki lalang tamoul ne pli ena plas dan Sri Lanka, nou gagn sa apartir 1956, avek lalwa ki vote par Solomon Bandaranaike, pou ki o Sri Lanka pratik selman singale. Bref, mo pa tro lontan. Seki mo pou dir ou, nou finn gagn, pa depi zordi zour, depi 1948, e kan nou rapele ki, anfet, sa se kiksoz ki boukou dimoun napa tro kouran. Ou kone ki bann premie dimoun ki ti dan Sri Lanka, ena de gran sans ki sete bann Tamoul. Nou kone ki ena bann tribi, bann Vedas. Sa bann tribi la, ou trouv zot ankor ziska zordi dan bann rezion enn tipe rekile o Tamil Nadu. A enn lepok, dapre sertenn lezand, le Tamil Nadu e le Sri Lanka zot ti relie. E ler bann Singale ti vini, bann Singale se bann boudis avan tou. Ler zot ti vini, me ti deza ena bann Tamoul laba. Otreman di, bann Tamoul dan zot pei, zot vinn etranze. Refiz zot lalang, refiz zot kiltir, refiz ki zot kapav travay, e mem al pli lwin mintnan, refiz zot le drwa dexiste. Le gouvernman Sri Lanka, se enn de premie gouvernman ki pratik lartiyri lour, inn bonbard so popilasion, popilasion tamoul. E lemond antie finn get sa san fer nanye. Li pa posib. Li inakseptab. Mo dimann nou tou isi prezan, Tamoul osi bien ki non-Tamoul, gard sa bien a lespri, parski nou enn minorite. Seki inn arive Sri Lanka, li kapav arive dan ninport ki parti ankor lemond. Nou gard sa dan nou lespri, nou gard sa dan nou leker. Nou rapel li toultan. Mersi pou latansion. Mo pa kapav koz pli lontan. Mo ti anvi koz pli lontan. Mo ena boukou kiksoz pou dir, krwar mwa lor parol. Me pou linstan, mo pou les mo kamarad Menon Mende pran laparol. Nandri. Enn istorien. Zis pou azout enn ti zafer, www, nou website dan Lefederasion MTDF. Alor, se pou gagn nou fim de No Fire Zone ki nou prepare, nou koz ladan. San pli tarde, mo demann mo mama Menon pou vinn lao avek li, so tou so bann artileri ki ena deryer li. Vanakkam. E premierman, oh, bien, bien. Regard sa, wi. Yo Tamoul, Tamil League. Hindu Mahajana Sangam. Wi. Nou koz se zenosid kont Tamoul dan Sri Lanka. La, parmi nou, mo remersie le prezidan, le lider de lopozision, lonorab Alan Ganoo, nou bann frer depite, lonorab Balamoody, Steve Obeegadoo, Deven Nagalingum, misie Makan, misie Lesjongard, mo pa, eskiz mwa si mo rate, hein, mo dir zot enn gran vanakkam, e premierman, mo remersie zot ankor enn fwa, tou nou bann aya, ki finn prezan, inn montre solidarite ansam avek tou bann ane, bann aka dan Port Louis. Mo bann ti frer, bann deryer mwa, se lekip, se nou tou ki la, nou reprezante par enn linstitision ki ve dir lafederasion. Ena 131 korvil afilie, tou so bann prezidan, so bann manm, so bann bakten, le Union Tamoul de Maurice, Hindu Mahajana Sangam, le Tamil League, e tou bann lezot asosiasion, le Mauritius Tamil Cultural Centre, le Tamil Speaking Union, tousala nou ansam enn sel body, nou pe koz pou enn sel koz, se vreman apre ki nou aprann, nou ekout ane Ramanujam, Sri Lanka. Tou inn pran dife, inn brile. Tousala enn lalis de kriyote sa boug la pe fer. Mwa, mo pe dir zordi, nou tou ki la, nou pa la pou fer long, long diskour, nou la pou solider avek nou bann frer, ser dan Sri Lanka. Se kan nou la, kouma bann imin, nou frer Nitish inn pas enn mesaz bien for. Petet si nou pran so mesaz, li dir tou. Li koz Gandhi, li koz nou antan ki imin. Nou bizin kapav fier det imin. Laba nou bann frer, nou bann zanfan pe lev lame, pe dir les zot viv. Zot pa pe dir bann manze, zot dir zot pa rod manze. Zot later inn rase dan Sri Lanka la. Nou pe koze, yer, pa tar ki yer, 130 pret katolik ansam avek bann protestan pe ekrir sekreter l'ONU, pe dir arete, parski tro krim. 70 000 Tamil la, aktiel, kazerne dan prizon an Bwa Ble, inn ras zot lakaz, inn touy zot fami dan lakaz, pran zot biznes, zot pe viv kouma orfelin, hein? Orfelin, tro ti mo pou dir sa. Inpitwayab. Tro, pena mo pou rakonte kan ou get sa lor bann fim, lor bann dokimanter. Nou, nou pou dir zordi, ansam avek tou nou bann dirizan, ansam tou bann devo ki la, nou pou fer enn apel avek le lider lopozision, ki sak fwa dan tou nou bann fonksion, li pran pozision ansam avek le gouvernman, zot dir, zot koz lor Sri Lanka, e zordi nou dir, kontign donn koudme sa bann frer, ser, zot pena fizi, zot pena zarm, nou ena plim, nou ena konesans, zot pe ouver lame avek lemond, avek tou diaspora tamoul antie lemond, pou donn zot enn soutien, pou dir, le lider lopozision ansam avek gouvernman, tro boukou disan inn koule laba. Tro boukou disan bizin arete koule, parski kifer, sa, li pa enn lager sivil, kouma dir, de zom, de misie pe lager avek karakter. Se enn dominer rant dan lakaz zordi, nou kapav dir li, pe ouver laport, pe fer sa ki anvi avek bann fami, zot bizin dir mersi e ferm laport, dir sa bann solda la ale. Nou, nou dir arete, enough is enough. Some Commonwealth pe fer an novam dan Sri Lanka, nou pou dimann gouvernman Moris avek soutien nou bann frer dan lopozision avek dan gouvernman, ki Moris bizin absan dan sa konferans la. Li bizin kapav, parski nou osi nou enn kominote minoriter dan Moris, si bann la pe pas sa laba, se enn de bann frer tamil inn vande, mo kapav dir li for, pou bann bout, bann roder bout. Pans bien, gete ki mo pe dir pou Moris. Mo pa pe dir nanye move, me selman pa fer erer, sa bann inosan la pe perdi lavi. Si dan 1948, kan lindepandans, zot inn al negosie pou zot, sa bann inosan, 2013, pa kapav pey zot konsekans. Mwa, mo ti pou dir, nou pou fer nou reket, nou pe fer enn let komin avek tou nou bann dirizan, avek tou nou bann manm lakominote tamoul, nou pe soumet avek le Premie Minis, ki nou pou dir le Premie Minis, pou ki gouvernman Moris pa pran par. E anplis, mo partaz enn informasion, nou gagn lokazion pou zwenn anbasad Sri Lanka lasemenn dernier, de semenn de sela. Kan nou koz ar li, problem Sri Lanka, li so problem, se so pei pe fer progre. Kan mo dir sa bann orfelin la, kouma zot pe gagn manze, li pa so problem. Kan nou koz inn ras zot later, li pena explikasion. Nou kit so komite, nou ekrir le minis Arvin Boolell, nou fer li konpran ki nou pozision. E mem, li dir, ofer nou biye gratis, pa touris pou al fer dan so pei, mwa. Hein, li dir nou vinn dan so pei pou vinn vizit pei. Bann dimoun pa gagn lokazion desann dan elikopter pou zwenn enn dimoun, pou interview enn dimoun. Mwa, li dir mwa vinn kom touris. Mo dir, mo touris, mo res dan mo pei. Li, nou sorti ek enn move not avek anbasad. E, we, non, li pe vinn pas diber isi, Moris vinn pran par dan konferans laba. Me, e, mwa, mo ti pou dir, nou ena boukou bann rezolision ki nou pe ekrir dan sa let la, Moris pou absan, nou bann frer, ser dan Sri Lanka, gagn zot later, zot viv parey kouma tou dimoun, tou Morisien, tou dimoun pe viv, e sirtou tret zot, kan sazi lager leve, zot pa ti pe gagn zot drwa. Dan travay, zot ti pe gagn kraze, dan kote ledikasion, kouma nou zame dir, zot gagn kraze, kan sazi, kan ena pou donn partaz politik, tiket politik, sa osi, sa problem la inn vini, si zordi, bann pei nou pou kase. E mo pou dir, kan nou dan tou paviyon Moris, nou tou Morisien, nou Tamil, nou kominote, nou fier det Moris. E mo dir, nou tou Morisien, enn sel lavwa, enn sel lepep, hein, zot pou dakor ar mwa, ki pou sa koz la, pena azanda, pena virgil, pena pwin lor la. Ziska dernie zour, nou pou ale. Mersi ankor enn fwa, e nou pas laparol, mo ale. Pare sa laba, pare? Enn dernie kou, nou ekout sa mama Nitis la so lavwa, vremem li fer nou vibre. Selman san pli tarde, azordi pou nou li enn lavey, demin nou dan Plaza, lapriyer pou koumanse, lapriyer pou koumanse, 10 er dan kovil Mahavishnu, nou pou sorti avek enn rali, kot nou pou met enn moniman dan Plaza, kot nou pou dir Tamoul dan Moris existe kouma enn Morisien, pa fer kouma Rajapakse, bizin ekout nou popilasion Tamoul dan Moris. Se no to Sri Lanka! Vazhga Tamil Eelam! Mersi. laba ki pe arive. Nou bann la pou mobilize, anou leve, napa dile. E nou ki pe deroule, bann frer tamoul pe masakre, dekapite, derasine. Dan lalo-violans nou pou lite, nou pa le ki disan li verse. Dan lalo-violans nou pou lite, nou pa le ki disan li verse. Lintelizans pou proteze, enn zour lavwa pou rezone. Dan lalo-violans nou pou lite, nou pa le ki disan li verse. Lintelizans pou proteze, enn zour lavwa pou rezone. Sri Lanka, later nou gran fami, ayo. Sri Lanka, later nou gran fami. Sri Lanka, mem lamour pa pou fini. Mori monte, laliberte nou sinbol, anou identite Lalanka. Napa tro linterfer, lapriyer, ayo. Sri Lanka, tamoul bien bien an koler. Sri Lanka, nou sermante pou laverite. Sri Lanka, later nou gran fami. Sri Lanka, tamoul bien bien an koler. lane, bann la ki la zordi. Zordi, si nou la, dan Marisol Tourville, nou la pou enn koz. Nou la, nou vinn la pou fer enn lapriyer pou nou bann frer, ser dan Sri Lanka ki pe pas enn martir. E nou vreman, kan nou imazine, kan nou get enn fim, kan nou rant lor internet, kan nou get seki pe pase laba, nou disan, dan nou lekor mem, nou leker fer mal. Nou get sa martir ki nou bann frer, ser pe pase. Zordi nou pe rann enn omaz nou bann frer, ser, e mo remersi zot tou la prezan zordi. E mo remersi tou bann manm federasion, le prezidan. Mo remersi lonorab minis Tassaradin Pillay Chellaram e le manm de lopozision, tou le manm de bann prezidan Port Ville ki la. Mo demann zot mersi. E zordi pou enn gran zour, pou enn ki pou mark listwar, ki nou pe al ver Plaza, ki nou pe al met enn moniman an memwar pou nou bann frer, ser tamoul. E pou sa rezon la, nou pe fer enn lapel. Se pa kominal, se pa politik, me nou pe fer enn lapel prezan avek le gouvernman pou boykot le Commonwealth ki pe tenir an Colombo sa lane la. Nou fer enn presan apel, nou espere ki nou lavwa tande a lotel di gouvernman. E mo remersi zot ankor, nou sorti Kourvil isi, nou al Plaza, nou pou ale an ord. E avan mo termine, mo repas laparol mo frer, mo prezidan Federasion Tanp Tamoul, Andy Middleton. Andy, voilà. Poti Om Namah Shivaya. Poti Om Namah Shivaya. Poti Om Namah Shivaya. Ane Kousiga, ane 11, bann aya, prezidan bann Kourvil, bann manm exekitif Kourvil, ane Veda, ane Anavi, prezidan Youth Tamoul, tou bann amma, bann ane, bann zenn, zot tou, உங்கள் எல்லோருக்கும் என் அன்பு கனிந்த வணக்கம். Premierman, nou remersi ladireksion Kourvil, ki finn donn nou Kourvil pou nou fer enn Irangar Vazhipadu, ki vedir nou priye Siva Perumal, vedir Siva Perumal, nou bann frer, nou bann ser ki finn viktim bann atrosite, bann krim ki zot pa'nn merite, ki zot gagn plas, zot uyir gagn plas kot bizin dan Sivalogam. E nou, bann Saivam, nou krwar dan reinkarnasion. E mo sir sertin sa bann mame ki'nn lager, sa bann aka inn lager, bann koz pou zot patri, pou Tamil Eelam, mo sir zot reinkarne, mwa mo dir, pa drol, zot dan Moris, zot reinkarne dan Moris, parski zot, Siva Perumal, Muruga, kan li vinn dan so form, kouma enn gerye, kouma enn viren, li montre nou so form. Muruga li dan nou tou, nou la pou dir nou, adres nou de mo pou Kom apre seki mo finn dir, dir ek ane, dir, mo kapav dir zot ki vreman, ena boukou fami tamoul, disan dravidien dan nou lekor, me selman nou pa pran konsians de seki pe pase dan Sri Lanka. Li vre ki MTTF, linstans siprem de la kominote, finn pran desizion, finn pran le devan, finn amenn, kouma bizin dir, nou koumans enn travay e nou pe demann le gouvernman, avek kolaborasion lopozision, ki boykot, demann le minis de Zafer Etranzer, le Premie Minis, boykot konferans di Commonwealth ki pou ena lieu an novam a Colombo. Parski, kifer nou pe dir sa? Parski sa bann dimoun ki pe res dan aktielman, apre ki lalit arme termine, apre le depar de Prabhakaran, bann ena boukou, boukou tamoul morisien, bann extremis ki pe dir ki pou ena 10 Prabhakaran pou leve apre. Me malerezman, enn lamwatie Prabhakaran pa'nn leve. Donk, ou trouve zordi, nou orfelin dan nou pei. Kan mo pe dir zot nou pei Sri Lanka, kan nou fer erer, non, bann dimoun ki pe ekout mwa, bann ki fer, ki ena, ki pas atraver bann liv sakre, me Iravanan ki ti ete lerwa Sri Lanka. Vedir, ini deryer nou. Si nou ena enn frer ki pe fer enn pa an devan, nou pa montre, nou montre toultan lazalouzi, nou montre toultan, nou pena krwayans, nou pa krwar dan nou frer kan nou trouv li pe fer. Nou, nou pa pe kapav fer, nou. Nou frer pe fer enn kiksoz pou nou, nou aksepte li e ini nou de la sort. Yer, mo ti tann sa mame la ti pe fer listwar Sri Lanka, kot li ti pe dir, vreman, enn premie minis, ouswa enn prezidan, si mo pa fer, si mo fer defo, koriz mwa. Le problem, se ki enn premie minis ou enn prezidan pa permet li dir ki si li kapav met pwazon dan tou manze tamoul. Me get ki staz nou ete, reflesi bien, nou bizin ini. Tan ki nou pa ini, si nou pena linite, pa pou ena progre, e si nou pena linite, pa pou ena sa ki nou la, kan nou voice nou feeling, personn pa pou pran nou kont, pou pran nou kouma touzour bann dernie. Alor, fer enn demars, bann frer, ser, mo trouv yer, mo ti bien satisfe kouma tou bann parti, bann marmay ti partisip dan sa manifestasion la, sa ti fer mwa enn tre gran plezir. Avek mem Nitish Joganna, so sante ti vremem tous leker sak fami, e pran konsians kan pou nou bann frer, ser tamoul dan Tamil Eelam. Alor, mwa mo dir, fer enn devwar, tou bann swiv, e nou, nou dir, mwa mo pe dir, mo demann, avek benediksion MTTF, si zame gouvernman Moris pran desizion pou se, nou bizin fer parey kouma dan biye, kan nou ti fer, montre ki nou lavwa, pa fer ti, pa montre nou marzinal, vini, vini donn nou koudme, tou bann frer, ser, dan Lil Moris, montre ki nou ena disan dravidien dan nou lekor. E pa zis nou tousel ki ena dravidien, bann telegroup osi ena dravidien. Mo fer zot vini, vini donn nou koudme, pou ki vremem sa, bann la boykot sa, e ki vremem Larenn Elizabeth ti pe kapav pa pe prezan dan Commonwealth, si nou, nou prezan pa la, pa fer nanye sa. Omwin nou montre ki nou enn ti pei, me dan nou, isi nou form parti de sa gran fami ki apel lapopilasion morisienn. Alor, mo dir zot, nandri pou zot atansion, Tamil Eelam vazhga. மெய்யன்பர்களே, உங்கள் அனைவருக்கும் அடியேனுடைய பணிவன்பார்ந்த வணக்கத்தை முதலில் தெரிவித்துக் கொள்கின்றேன். Très brièvement, seki mo kapav dir, enn desandan fami rwayal ki ti pe vizit Moris, petet plis de 24 ou enn trantenn de fwa, ziska tou dernie fwa. Me nou pa ti konn so listwar, personn pa ti konn. Enn desandan fami rwayal tamil. Ti apel Singal. Sa pou dir de trwa kiksoz, e mo ena sa liv la avek mwa. E osi, sa levennman ki nou pe komemor azordi, li pa dat zordi, se pa kan lager ti leve, sa li dat bien, bien avan, depi 1900, depi ki Sri Lanka inn gagn so lindepandans, depi 48. Sa, li koumans de apartir la. So listwar li koumsa. E li inportan pou nou, kom sa ayer la, ayer Narayanan ti pe koze, mo'nn bien touse par so diskour extraordiner pou mo krwar. Nou bizin pran konsians nou listwar. Si nou ayer, savedir nou pou perdi nou idantite tou dousman. Donk, si nou vir bann paz listwar, nou pou al dekouver pa mal de soz. Mem isi a Moris, boukou kiksoz ki inn al kamoufle. Linisiativ ki MTTF inn pran, nou tou ansam, parski kouma Anand dir ankor enn fwa, se lidantite tamil, bon, donk nou tou pou bizin ansam deryer MTTF. Alor, avek sa kelke parol la, mo terminn isi. Nandri, vanakkam, potri om nama sivaya. Sa vinn anba dan loto. Sa vinn.